aasta näitas avamisel, kus hea tegevuse nimel võeti ennast alasti, et see ammendama ei hakka juba. Sellega on samamoodi nagu ütleme lotoga võitmisega, et mul on alati hea meel, kui keegi võidab. Samamoodi on see, selle näitusega, et kui seda tehakse heal eesmärgil, siis mida iganes on vaja selleks teha, et see eesmärk täita, no minu arust laske käia. No mis oleks see põhjus loomulikult peale sinu imekauni kihlad, vaid sina ennast paljaks võtaksid pildi peal? Ma viin ennast sellisesse vormi, siis mul ei ole mitte midagi selle vastu. Aga mis see põhjus oleks? No, you name it. Täna läheb see kalendris saadav tulu emade ja laste varjupaigale. Mis on nagu see hea tegevus organisatsioon, kuhu sina esimesel võimalusel panustaksid? Ma ei oska täpselt öelda selle organisatsiooni nime kindlasti, aga ma olen selle poolt, et tuleb aidata neid, kes ise ei saa ennast aidata, ehk siis nagu loomad, nagu väiksed lapsed, et need, kellel ei ole võimalust endal nagu midagi selleks teha. Aga jaga nüüd lugejatele nippe ka, kuidas teha üks ideaalne aktiiv foto? Modell peab hea olema. Aitäh sulle!